Mulia tema tutur raja nami dinang roh amotong manabi-nabi hami anak kemuna mulia tema tutur pasatan nami Tuhan musude hula-hula nami disotur raja nami dineneng Roma hami tok pasahat tok kalasak tujuh pegi Tuhan hula-hula nami asa jukak sonerok misi tua-tuai makulik pidok sesuai tohomai di babuan tarbegi nauli lawat tok tulang nami di hami pinokor nina tutun horas di bawah basogi horas nami di tanah pengelakuan amakat de nami takas dewan diksi di godang ni alasat tujuh pegi
Jadi mau lihat dengan dia muna selalu pinoperni na buru namin din ang sarungat wo. Betul aja namin. Ingot do tutu. Kamu dia ka ihit bulan berburu. Asa do horon nami do songon di situ do nami. Asa kadong si batu hula main na tinggal may mabayang organisolo. Gawi sa horas do tutu kamu marhula-hula ikut mahamin ng marbor. Betul aja namin. Ala nang bisa tutun nung kadibasahat tamu tuhami piso hala sa tutupege. Ang giat mat pinta-pinta namet tong tuamat tamartua de bata. Ang giat mat tong martinagi marbinege. Nalao si jakoron ni hamona salut na pinoparina puru namion. Nalao si pasu-pasuan ni mata de bata tujuluan ni. Betul aja namin. Ya nung asa di basahat tamu tu piso hala sa tutupege on. Asa bitaw nami magdang ni piso hala sa tutupege on. Saunari beto tu perkos sinabi asabay kamu majo gondang pisola satu tu bege anggia martinagi marbinege amatta martua de bata saud di basa amatta martua de bata na binar ciptani sude pinoparni na boru na beo beda ngambe. Jadi somonido tua muna selalu nabonani helton itu tortor nami pulala kami video kesehatan nama bagi Betul aja namin. jadi saunari betu tu perkosin nami turun nami do somonido kita humain namual tio binama tu panuhatan
Di badamang manisi di godang sitio-tioi pai hutodang batu godang sahat-sahati. Anggiat sahat nauli sahat na dengan nalau sisa koron ni pinokar kita penunamion tujuluan narion sang songonin ang kita sa luhut na badamang manisi.